Entre notre crâne et nos épaules, minérales et vivantes, nos vertèbres cervicales. Et là, comme surgissant du passé, telle une trace fossilisée des vertèbres d'un de nos lointains ancêtres, un tableau de Jackson Pollock, The Deep, l'insondable. Le titan Atlas, nous dit la mythologie grecque, portait le monde sur ses épaules. Sur les nôtres, nous portons chacun notre monde intérieur, notre cerveau, qui fait surgir et vivre en nous l'univers dont nos sens nous renvoient en permanence les reflets. Notre colonne vertébrale est le lien vital entre notre corps et nos pensées, notre conscience, notre mémoire et nos rêves. Elle contient, émet et reçoit les influx nerveux des réseaux de nerfs qui nous parcourent. Et l'insondable de Pollock est peut-être le vestige d'un monde intérieur qui a été et qui a depuis longtemps disparu. Ce qui demeure des rêves.